Taggara war taggara, udreɣ luḍa yessawnen. Ɣur-i d-terzef tmara mi ččiɣ si tbaqit isennanen. Aseqqi-s war tafenda, d aseqqi-s wwin imeṭṭawen, mi yewweḍ waggur d sebɛa, s adlis i t-id-sneɣlen. Yura-d ufrag s yimru, amaru tenger tili-s, yeẓmi-t buberrak yettsuɣu, targit teshetrif s yisem-is, deffir wedrar i tlul deɛwessu, yerna yura fell-as adlis, adlis win t-yeɣran yettru, mi k-nnan aggur d sdis. Uɣaleɣ-d ar d-yuɣal, ass-n yedda war lbus, ɛeryan gar wussan yettazzal, tidderwect-is d ayen txuṣ, yessemyettit yis yessawal, yessirid s walluḍ ammus, adlis iɣunza lmijal, mi yewweḍ waggur d semmus. S kra din twalaḍ, aderɣal d ṭṭbib n wallen, ur semmaɣ-as ablaḍ, si tayri ad yessasen, ufan-t yerɣa d asemmaḍ, yedderɣel s kra n win iḥemmlen, aggur rnu-yas din kraḍ, adlis ɣren-t iderɣalen. Tabḥirt-iw yiwet, aklan-is d ijeǧǧigen, ifrax ttmeggilen s usget, serwaten war ifassen, skeflen-d ula d lmegget, tayriwin qqlent d iɣiɣden, mi yewweḍ waggur tellet, adlis ur yerɣi d wafrasen. Lexla war tizmanin, isekla-s d allaɣen, s tefsut i d-ttmektin, amwan d yiferrawen, d unebdu n tmessiwin, yesserɣen ulawen, mi yewweḍ waggur wis sin, isebtar-iw akk d inegren. Di Jirmeḍ yella d yiwen, ur t-id-urwent tlawin, d tawellaft i t-id-yurwen, lmegget yuẓẓaf ddaw tmedlin, fell-as steqsayen, ufan-t d llufan n 80, aggur-is yewweḍ-d ɣer yen, adlis meḍlen-t lmeytin. Taggara-w, taggara-w send ad tebdu, temmut tudert deg-i ddreɣ, iles-iw uqbel ad yeqqel d asefru, yella wayen umi sfeldeɣ, ul-iw irebba tayri d asartu, meqqret yid-s tura nnuɣeɣ, ayen nniḍen akk yis ad teglu, ziɣ s tidet i ttwanseɣ.